Allinchapusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llajta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichis kay España llajtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas, Jachamallku nisqata imarayku suscriptor mañamun kay takiy runasta, suscriptorpa sutin Bruno. Payrayku qhawarisun uj takiy kay takiy runasmanta, hinallatataj ñawiripusaykichis uj yachayta kay paykunaqpata. Tarini kay raphi historia.com.bo nisqapi, chayta astawan ñawpaqman ñawiripusaykichis. Kunan uj chaskiquy munasaykichis imarayku kay takiy runas Rosario Peredo, César Requena, kay Lenin Yumbey, S. Jones qayna día takirarqanku. Paykuna agradecikamunku kay Rosario Peredo yachankichis pay directora kay grupo Huaritasmanta, pay agradecikamun imaynatachus qhawasqanchismanta kay videonkuta. Kikillantataq César Requena agradecikamullantaq. Kikillantataq kay S. Jones y Lenin Yumbay kikillantataq agradecikamun imaynatachus qhawarinchis kay canal Underdogs TV paykunapis agradecikamun. Chayman hina paykuna ñawpaqman takiyninkuwan thaskirisanku, imaynatachus paykuna yanapasqa kasqankuta yachankuña, chayman hina astawan ñawpaqman llank'ayninkuwan takiyninkuwan rinqanku. Y kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Hachamalco a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Bruno, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. Así también se los voy a leer un poco de su biografía que encontré en la página historia.com.bo para que ustedes se enteren quién es este grupo. También quiero comentarles, quiero darles en sí un mensaje de tres artistas. La primera artista es Rosario Peredo y le agradece el haber visto la canción Vivir junto a ti de Gastón Guardia, que ya lo ha hecho en ritmo de toba. Ella agradece, ¿no? Se siente apoyada, eso está muy bien. También el artista César Requena, charanguista, que ha hecho la canción de la tierra de Michael Jackson. Él también se agradece que hayamos reaccionado, o sea, que hayamos visto en sí el vídeo. Se sienten apoyados, como también el canal de Underdogs TV, los artistas S. Jones y Lenin Yumbey agradecen igual el haber visto su vídeo. Se sienten apoyados así la mayoría de los artistas. Lamentablemente que yo no estoy subiendo los reels, los videos cortos con todos los agradecimientos. Poco a poco estoy editando, tengan paciencia, poco a poco voy a ir subiendo de todos los artistas que me han agradecido. Lo que pasa es que hay que tener un poco de tiempo para editar, para ponerle sus fotos y todas esas cosas, pero con todo cariño voy haciendo poco a poco, para que ustedes vean los mensajes que me dejan cada artista agradeciendo. Voy a leerles un poco la biografía de Hachamalco y ya luego nos vamos a ir a ver el vídeo. Creación del grupo Hachamalco, dice, aquí está la foto de ellos. El grupo Hachamalco fue fundado por el cantautor nacional Franz Chuquimia el 22 de octubre de 1985 en la ciudad de La Paz, quien incorporó a la agrupación a René Carrasco, Edwin Zouer y Víctor Hugo Ferrell el año 1986. Se incorporan al grupo Fulvio Bayón y el charanguista Saúl Callejas. Esta conformación, de, esta conformación, perdón, se mantiene durante 10 años. En el paso de los años, el grupo fue cambiando de integrantes. A lo largo de su vida artística grabaron muchos discos, entre ellos Lota Leña, El Arte de Hachamal, Como Ayer, Primero es Bolivia, Esto es Bolivia, Antología de la Morenada y Antología de la Morenada 1 y 2 y otros, ¿no? A ver si dice que más, no dice más nada. Hachamalcu está escrito en el idioma aymara, que quiere decir gran jefe. Eso es lo que puedo comentar con respecto al nombre. Ahora sí nos vamos a ir a ver el vídeo y aquellas personas que sepan más de este grupo comenten en la caja de comentarios. Todo lo que ustedes sepan con respecto a Jachamalcu, todo, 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 absolutamente todo, comenten. Así se van a enterar la gente que coincidan con esta reacción, se van a enterar de quién es Jachamalco. Eso les pediría a mis hermanos bolivianos, ¿no? Ahora sí, vámonos al vídeo. Qankunapis llaqtamanchis ama qhepakuychischu, chaskiyta apachimaychis tukuy imatachus yachankichis kay takiy runamanta, qankuna chaytaqa qhelqamuychis. Kunan qhawarina videota. Jachamalcu van a cantar "Quisiera quererte más". En quechua sería "Munayman khuyakuyta astawan". Eso es lo que vamos a escuchar. Como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo, todo, absolutamente todo lo que sientan o sepan de estos artistas. Ahora sí, qankunapi llaqtamas yachankichikña, ama qhapakuychikchu, tukuy ima yachasqaykichista kay takiy runasmanta chaskita hina aparichimuychis. Kunan qallarina qhawariy. "Quisiera quererte más", Jachamalcu. Tengo todo el tiempo. Madre mía, qué voz. Ah, con qué ganas y pasión cantan. Eso es cantar, sentir la canción, transmitir. Eso es muy importante y eso a mí lo que me gusta. Eso es lo que me gusta, eso es lo que a veces a mí me hace llorar, su forma de los artistas de transmitir. ¿Qué puedo decir yo de estos artistas? Ya saben que tienen bastantes años de trayectoria haciendo música folclórica. Aparte de eso, como han visto, ellos llevan una vestimenta autóctona típica de nuestros hermanos chucutas, paceños. Sus ponchos, sus bufandas, sus sombreros, los tejidos, todas las figuras, todo eso tienen que fijarse. Cada cultura tiene sus tejidos diferentes. Así estén en el mismo país, son diferentes sus tejidos, su forma de expresar, su forma de transmitir. Cada grupo folclórico también es diferente. Todos hacen folclore, pero su forma de cantar, la letra, todo eso es diferente. Eso también tienen que ver ustedes. No solamente fijarse si tocan bien o no tocan bien los instrumentos o qué instrumentos. Sabemos que los instrumentos es variado y muchos de los artistas que tocan son multifacéticos, multiinstrumentistas, se puede decir, porque no solamente tocan un instrumento, tocan variedad. ¿Y qué más puedo decir de estos artistas? Que la canción, está, como ustedes han visto, con qué ganas lo está cantando. Eso es lo que yo quiero ver en un artista. Noqa nini llaqtamasis, imata niyman kay hina hatun takiy runasmanta, paykuna yachankuña imaynatachus takimunankuta. Sonqon ukhmantapacha takirimun, sonqo nanaymanpis hina takirimun. Chantapis nini kay imaynatachus p'achakunku, imaynatachus paykuna munanku p'achankuta ñawpaqman tukuy laya suyusman rikuchiy munanku kay videowan. Imarayku sapa suyu, sapa yawar ayllu imaynatachus t'eqenku kay ponchosninku, waj hina t'eqenku kay sombrerosninpi chay cintas ninchis, mana yuyarinichu imaynatachus nikun chay, chanta chalinasnin, tukuy ima p'achikusqan sumaq qankuna qhawarinaykichis tiyan. Sapa yawar ayllu waj hina, waj hina t'eqenku, waj hina ruwanku, makikinchu chay kay cintapi chay t'eqesqa kashan alqetus hina, misisitus hina, chaykunas waj yawar aylluspi, waj suyuspi waj hina. Ma kikinchu, qankuna chaytapis yachanaykichis tiyan. Chantapis waqachisqanku instrumentos paykuna sumaq, paykuna ma uj instrumentollatachu tocanku, ma uj paykuna sapa uj iskay, kinsa, tawa instrumento tocarinku. Jinallatataj siminman sumaq kay rimay chayarimun sonqoman. Chayta noqa munani uyarikuyta qankuna, ichapis mana qankuna nimunkichisman, Kunan qhawarina. Para seguir contigo siempre, siempre. Amor, tengo todo el tiempo para seguir contigo siempre, siempre. Quisiera quererte más, mucho más. Quisiera quererte más, mucho más. ¡Concha! También tienen que fijarse en los instrumentos, ya les he dicho. Aquí está usando las pezuñas de las ovejitas, ¿no? Esas son las pezuñas de las ovejitas. En otros lugares también lo usan, pues ustedes comenten, ya que ustedes están viendo, sí, lo usamos, pero se llama con este nombre o no. Esa es la forma de conocernos, de empatizar, de ver si nuestra cultura tiene algunas cosas que en otras culturas tienen, si es con el mismo nombre o es con otro nombre. Todo eso es bueno descubrir, porque si nosotros vamos descubriendo cosas, vamos a ir sacando ideas erróneas de nuestras mentes, que muchas veces nos hacemos esas ideas erróneas sin conocer siquiera el lugar o sin ver. Entonces, para eso estamos viendo los vídeos, aparte de disfrutar las canciones, aparte de descubrir nuestras culturas, todo, ¿no? Aparte de que este señor canta al amor tan bonito que a mí me gusta, porque está cantando al amor. No puedo decir nada, porque está cantando a una mujer, ¿no? Amor, ¿con qué sentimiento? Ay, el amor. Y ustedes saben ya que yo del amor no quiero opinar porque yo les voy a dar así como cátedra, mentira, como si estuviera toda la experiencia del amor. No, solamente doy mis ideas, mi forma de pensar, mi forma de sentir. Eso nomás comento. Y ya saben qué es lo que siento con respecto al amor. Y los que no saben, vayan a buscar los vídeos ahí abajo. Hay cantidad de vídeos con respecto al amor. Qankuna llaqtamas qhawarishankichis kay runa masisninchista mañarinchis, mañarini niyman. Ima qhawarinankuta kay video chay instrumentosta riqsinankupaq ichapis llaqtaninkupi tiyan kikin manachus chayman hina riqsinakunapaq sumaq apanakunapaq kay suyus. Imarayku wakinkuna mas riqsispa mana t'ukunku sumaqta waj sonceras parlamun. Ma hina parlanapaqqa riqsinaraq tiyan. Riqsispa arini, hina kasqa, mana kay hina kasqa nispa. Hina parlarikusunman. Chantapis nini, imata kay runa masinchis, hinata mañani riqsikunankupaq, imarayku tukuy kay suyuspi hina riqsinakusunman, chayri cosachakaman yanapakusunman. Chantapis imaynatachus kay runa takimun munakuyman chay hina k'achituta takirikamun uj warmiman. Noqa niyman, imata niyman munakuymantaqa, noqa imaynatachus kawsakusqayta, imaynatachus t'ukukuni, chaylla nimuykichis munakuymanta. Ichapis qankuna ninkichis kay sumaq, kay warmi sumaqtaña munan, sumaq yachayniyuq munakuymanta, khuyakuymanta, mana, mana, mana. Mana, noqa t'ukurikusqallayta nimuykichis munakuymanta. Chantapis qankuna nimuychis kunan, qankuna yachankichisña imatachus t'ukusqayta munakuymanta. Manachu yachankichis chay qhawariychis video chay urapi askha karishan khuyakuyman, munakuymanta, wasancharpanasmanta, tukuy imamanta. Kunan uyarina. quererte más, mucho más. Quisiera quererte más, mucho más. ¡Woohoo! Uy, ¿quién amará así, con ese sentimiento? Ay, Diosito. A mí la piel se me hizo de gallinita porque es como si el amor hubiese sacado desde lo más profundo de su ser, ¿no? No sé ustedes qué piensan. Uf, noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun kay sunqun ukhumanta kallpayniyuq takirimun, ¿eh? Chay chhikatapunichus munakurqapis ma yachanchischu ari. Ancha, ancha munakuy. Qankuna hinatachu munakunkichis manachu? Parlarimuychis, imarayku ch'in kankichis, karaspita, che. Kuna qhawarikuna, ya. Hacha, hacha, hacha. Quisiera quererte más, mucho más. Quisiera quererte mucho más. Es una canción cortavenas total, ¿no? ¿O no? Uy, sí, es cortavenas. Imagínense a una persona que ha terminado la relación y que esté enamorada hasta las chanclas. Cortavenas total la canción. También pasaría lo mismo con una mujer. El amor, el amor, el amor. No sé cuántos de ustedes habrán doblado el codo. Todos, yo creo, ¿no? Aquí nadie se ha salvado de doblar el codo. ¿Qué es doblar el codo? Pues beber, no, a eso me refiero. Aparte de eso, decir que aquellas personas que han amado son aquellas personas que tienen el corazón con muchas cicatrices y son valientes de volver a amar y volver a amar, porque eso significa que no son cobardes a la hora de amar. Han amado, pero han amado de verdad. Y sentir eso, tiene mucha experiencia. Yo me saco el sombrero por esas personas, porque no han sido cobardes, como muchas personas a la primera ya no quieren saber nada del amor. Eso es cobardía. El amor, yo creo que una vez cuando te equivocas, ya la segunda vez ya tienes más experiencia y así sucesivamente, ¿no? Todo con práctica se puede hacer un poco más perfecto, no lo sé. Ni de mi forma de pensar, digo yo. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a ver. Si quieren se suscriben porque no es el canal de Hachamac. Como siempre, no se olviden de pedir sus canciones preferidas. ¿Por qué digo esto? Porque estamos ya casi en el mes de octubre, llenando el mes de sugerencias. Y aquellas personas que les doy así de aquí a un mes, 2 meses, tengan paciencia. Todos, absolutamente todos los que sugieren tienen el derecho de ver, de que yo se los reaccione el vídeo. Por eso se suscriben al canal, ¿no? Entonces, hay que tener paciencia. Solamente eso les pido, paciencia. Todos vamos a escuchar sus canciones de todos. Eso es lo importante. No, nini llaqtamas kay qhawarikunchis, qankuna yachankichisña imaynachus kay munakuy. Chantapis nini, kay pichus kay runa munakun, khuyakun anchata, kay sunqunpi ancha t'irisniyuq kanman. Imarayku ancha sumaq kallpawan, mana runa kay, imaniyman, maqhilla runachu munakuypaq, pay sumaq llank'arin munakuywan, chay noqaman gustawan. Chantapis nini pay yachan sapa kuti, Tukojtin munakuy watejman qallariyta astawan sumajta. Ichapis llakiypi kawsan, arí, tukuypis kay ujyanchis, sí, arí, kay kawsaypi tukuy ñak'arinchis khuyakuymanta niyman. Chanta hinallatataj saqesaj kay link maypichus qhawarishanchis kay videota qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq. Mana canalninchu kay Hachamalcoc, sino mañaykichisman sapa día imatachus mañaykichis chayta. Chantapis nini qankuna takiy kunan kay kamalla kachu, llaqtamasis, huk waj video kama tinkunanchis kama, ari, allin pacha.